Кыыл Уола аатынан Национальнай үҥкүү театра саха үҥкүүтүн төрүттээччи Сергей Афанасьевич Зверев 115 сыллаах үбүлүөйдээх сылын Москваҕа уонна Санкт-Петербурга улахан гастролларынан түмүктүүр. Театр артыыстара Сергей Зверев 115 олоҥхо анаммыт уон сылынан уонна төрдүс норуоттар ыккардыларынан култуура форумун иитинэн кытыннылар. Россия киин куораттарын биллэр улахан түһүлгэлэригэр саха үҥкүүтүн, олоҥхотун, ырыатын, дьиэрэтин, төрүт дорҕоонун, оркестр музыкатын иһитиннэрэн олохтоохтор, ыалдьыттар сөҕөн-махтайан астыммыт санааларын биллэрбиттэр. Олоҥхоҕо Санкт-Петербургтан Игорь Воробьев, Олег Молчанов үлэлэстилэр, реквизиттары, декорациялары эмиэ онно оҥотторбуттар. Театр коллектива Нева өрүс үрдүгэр Эрмитажнай музейга үҥкүүлээбитин улахан ситиһиинэн ааҕар. Маны сэргэ 35 сылларынан улахан альбом кинигэ таһаардылар. Биһиги биһан аҕыс сыл буолан баран, биһин күбүт театра оһуор үҥкүүтүн кини туруорбут туох туларытыыта суох, ньиргиччи үҥкүүлээбитэ дьэ сөҕүмэр дьикти буолла. Онон бу Сергей Афанасьевич Зверев кини туруорбут үҥкүүлэрэ сөҥүргэтэн, кини туруорбут ити араас ырыалара оһуокай бүтүннүүтэ дьиэрилиннэ. Онон мин санаабар бу Сергей Афанасьевич 15 сылыгар аналлаах бу айан бу мероприятие үрдүк көрдөрүүлээхтик барбыта бу Сергей Афанасьевич аатынан үҥкүү театра улахан ситиһиитэ.